Modi. Tuliram Ronghang. Thank you. BJP sorkar kevang ahut ni dalo tin sitame chini. Alangtum kopi pu hoi pensi alangtum power along kevang le, kosonsi alangtum gadi kecherai ma. Alangtum kecherai long ke, alangtum jitu rai aphan kecha. Kedao kami jitu alangtum promises to, halaso promise ke fulfill ji aphan. Halaso pensi rat atum aning phela, mo sitame pini arni thakdam longlo, rat aphan jitu hubidha kepiji kali, kadokave keklem kedam an sitame, rat atum aphan kechenang kechenji theklong. Bak nelitum langdam lonang kechengsi, kepap phiklo. Congress atum aphan dak ko thave. Congress atum adim si, ladak Sixth Schedule sitame, pini council kechari lang sitame, la sitame Congress atum si kekim tekang kepi tekang. It is Congress who has contributed in establishing Sixth Schedule in Karbi Anglong Autonomous Council. This particular Sixth Schedule institution is the creation of Congress Party. And also, the provision of 244A also is being given by the Congress Party. That is during the time of, done during the time of Congress government. Non nelitum Chief Minister atum ba, halaso atum ke bahut si, la tangka poisa sitame, MOS puma, la package sitame, Congress atum ahut si kipi. Halaso kipi ya tulama, la 13 finance sitame, pini nanglitum langdam CM quarter sitame. মন্ত্ৰীয়ে তেওঁ press conference দিছে যে অসমত বোলে কোভিড বোলে বাঢ়িছে আৰু কোভিড বোলে লকডাউন দিবলগীয়া হ'ব পাৰে। দিব কেতিয়া? 2 তাৰিখ ৰিজাল্ট হোৱাৰ পাছত। ৰিজাল্ট হোৱাৰ পাছতে তেওঁলোকে লক বাদ বাকী দিনাখন আপুনি কি কৰিব লাগে? ঘৰৰ থালি, বাচন বৰ্তন যিমান আছে ভাঙি থাক, একদম ভাং ভাং বনাই থাক, কোভিড পেলাই চব যাব। প্ৰায় গোটেই পৰিয়ালে কোভিড হৈ গ'ল। নিয়ম মতেতো অমিতাভ বচ্চনটো কোভিড পাব নালাগিছিল, হয় নে নহয়? গতিকে মই এইয়া বিজেপি সদায় মানুহক প্ৰতাৰণা কৰে, প্ৰৰোচনা কৰে, চব মিছা কথা। Kechene lapu pheke kibu ke ang nai appointment hano. Ladak sitame Sumila Ronghangpi aphan pini arni an sitame justice nangle. Lasonsi All India along sitame lason kachenek nangtum theklonglo. Lason Beti Padhao, Beti Bachao, halasonsi nangtum aphan kenangji ma. Lason ta thaksi nangtum langdam na. Pirthe kedo kave langdam ya sitame nangtum ladak theklongle. Hormu hortar kosonsi ador kesola. Aphrang abang kepu abang ke kepulo ma, Congress aphan pasu nang, Congress aphan jongsi pavedetlo pulote, hormu hortar ador konpo, gas sitame pharo kethom longpo. Jangthu sitame 30, 40 rupees pen longpo, lasonsi kechak, masi sitame pini langdam lonang nelitum. Hala hormu hortar ador keso. Pini arni an abang ke, nangli hem along gas nangpalelo pulote, 1010 rupees le elo. Lapen kopilo ma, ladak ilitum jongsi counter pen enlo pulote, 1076 rupees an le tanglo. Lahelo ma, jitu rat aphan kechak ke. Halaso ahut ke pini athai puna, jangthu ador, alangtum alek ikai, pias alek ikai si, rat atum nangdam lo kente. Pini pi apotsi lahai alang, alangtum lang tak ateng chibi biretlo. Pini kopi apotsi lahai ador alangtum pakon thekthedetlo. Pirthe along nahok ta nai. পৃথিৱীৰ ক'তো এনেকুৱা জাগা নাই, য'ত নেকি বিজেপি চৰকাৰে একমাত্ৰ একজনৰ মানুহ গোটেই আমাৰ ভাৰত nahok ta lason ave ke, inut amonit along sorkar pen kekimtang an public sector bostu an ahormu an abang ke, je kipidetji pu kali inut amonit adim. Hala dak ke India alongsi cheplang chot. Non nelitum langdam na. Airport punon, seaport punon, la jitu koila khadan punon, jangthu punon, lapen kadokave seaport punon, defence amat punon, angton pen lahai public sector an sitame, non abang ke kopilo, Adani arideng si kopilo. Bela ke kehelo langdam nangne nelitum ladak langnon. Gopinath Bordoloi Airport sitame pitanglo. Haladak kedo atum aphan sitame farmers bill jitu dokok ajoine, haladak 150 years kedo amonit atum aphan sitame, tebok tenai atum aphan 15 days atime kipu pensi, haladak kipu kedo. Laso jitu Ambani Adani aphan kipiji, Narendra Modi sorkar abang ke, la abang ke, matro Bharat angdeng kali. La Indian jitu adang pi akam chot kali, even Karbi Anglong sitame lasonsi cheplang bomlo. আমাৰ যিটো public sector property যে আম্বানী আদানী হাতত যে গোটেই দিব খোজাটো খালি আমাৰ ভাৰতত নহয়, কাৰ্বি আংলং সেইটো হৈ আছে। Karbi Anglong ta kosonsi cheplang bomlo ke, kosonlo cheplang bom ke. La kadokave nelitum don langdamlo pulote nanglitum theklongpo. Ilitum Congress adin ahut kekim hala kans puno non abang ke mane a-contractor aphan pidetlo. Lason thakthak si love you pu ha, Bagori along nelitum kekim tekang, halaso hem sitame, pini haladak sitame mane company atum aphan pidetlo. Lason thakthak si haladak ethnic village. Non itum kedo minister adin hok, Khorsing Ingti adin hok, Biren Singh Ingti adin hok, haladak kekim tekang, ethnic village sitame, haladak sitame, mane, Karbi Anglong along lasonsi, non sitame pinchong benlo. Lapen kam kas plan. Aphrang ke nelitum Karbi Anglong along. Alangtum pulo, sabka saath sitame ningje. Mo sitame theklonglo pinari abangke, sabka saath, sabka vikas adin abangke, sabka vinash lasonsi choplanglo koson ma, athema apak aphan sitame, kam kas keklemji aphan avarsai pipe. Koson alangtum kipipo. Athema laso pin Karbi Anglong atumsi, angton pon kadokave keklem nangji an tame, alangtumsi chodetlo, alangtumsi klemchotlo, keduk kelak atum aphan, kiti contractor atum aphan, sakuri so atum aphan sitame, avarsai pipe. Kopi kosonsi alangtum kipi pudetlo, kosonsi kipi pudetlo. Athema alangtum amat sitame, alangtum chodetde. Sitame ning chini nangji. La kadokave non keklem kedam punon, Diphu town kemat ko sitame, pini arni ke lake, BJP jitu a-gift kali lake, BJP atum adin kali lake. Lahai credit ante Congress atum ahut ahormu. BJP sorkar murdabad. Assam sorkar.